Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, I'm sorry because I speak in Indonesian. Yeah, Miss Hanif will translate to English. Oke, baiklah. Sebelum kita membicarakan pembelajaran IPA berbasis budaya, maka kita mulai dulu dengan hakikat IPA atau Nature of Science. Ya. Nah, So, IPA itu before we talk deeper or more about how to use science and culture, the combination of science and culture, we have to know first what's the nature of science. Hakikat IPA, the nature of science. IPA itu mempunyai 3 dimensi, yaitu IPA sebagai produk, contohnya konsep, teori, dalil, rumus, hukum, dan sebagainya. Misalnya selama ini kita mengenal teori Darwin, ya, rumus-rumus dalam fisika, kimia, ya, maupun biologi, dan mungkin ada hukum Dalton, hukum Boyle, ya, itu contoh-contohnya. Yeah, so in science we have 3 dimensions. Yeah, the first dimension is science as a product, including in this group is the concept, the theory, postulate, formula, and laws. Yeah, such as in many laws in chemistry, science, physics. Yeah, just like Bu Sri mentioned previously. Kemudian yang kedua, IPA sebagai proses. Ya. Sebelum menghasilkan suatu produk, di dalam IPA itu harus dilakukan suatu proses. Nah, proses itu adalah langkah-langkah yang ditempuh oleh seseorang atau seorang saintifik, ya, untuk menghasilkan suatu produk IPA yang disebut selama ini dengan scientific method. Nah, scientific method ini digunakan dalam pembelajaran IPA di SD, ya, yang disebut dengan pendekatan saintifik. Yeah, the second dimension is science as a process. Yeah, so process means the steps, that people conduct to produce a science product. Yeah, so that's now commonly known as scientific method. Yeah, the method of producing science. And scientific methods, and when it implemented in elementary school, now we known as the scientific approach. So the implementation of scientific method in learning means scientific approach. Dan yang ketiga adalah IPA sebagai sikap. Ya, jadi IPA itu tidak hanya mengajarkan tentang konten saja, tentang aspek kognitif saja, tetapi juga ada produk, ada proses, ada sikap, yang mana semuanya itu menunjukkan seperti yang dikemukakan oleh Bloom, ya, bahwa IPA mengandung 3 ranah, yaitu ada ranah kognitif, yaitu produknya, kemudian ranah proses atau skill-nya, kemudian ranah sikap. Jadi IPA dapat digunakan untuk pembentukan sikap atau attitude. Ya, misalnya di dalam pendidikan nasional itu sudah dirumuskan adanya 8 karakter, ya. Jadi sikap itu bisa membentuk suatu karakter, ya, misalnya jujur, teliti, kemudian cermat, menghargai pendapat teman, menghargai lingkungan, dan sebagainya. So the third dimension of science, is science as an attitude. Yeah, science as an attitude means that in science it's not only talking about the content, how's the Archimedes law, the Newton's and etc. and other laws and but then it's also talk about the process as the skills, the scientific method, and also the attitude. Since learning science
can also drive the learner's attitudes to be honest, to be respectful and others. Next, Bu. Ya, masih membahas tentang sikap. Nah, sikap dalam hakikat IPA atau Nature of Science ini nanti yang akan mendasari pembelajaran IPA berbasis budaya. And the third dimension, yeah, science as an attitude, is the basis of the basis knowledge that we will to employ in science learning based on local culture. So science as the attitudes relate to the culture itself, yeah, the culture of ours. Lebih lanjut lagi, menurut McComas, bahwa hakikat sains itu memiliki beberapa aspek, yaitu yang pertama bahwa untuk menghasilkan suatu sains, suatu produk sains itu diperlukan bukti empiris. Kemudian tidak ada sebuah metode ilmiah yang pasti dan berlaku secara universal. Misalnya selama ini dikenal dengan pendekatan saintifik atau scientific method. Nah, sebenarnya itu bukan satu-satunya metode, ya. Tetapi ada juga misalnya produk sains itu yang diketemukan secara tiba-tiba seperti itu, ya. Jadi itu. Mungkin ini dulu Pak Hanif A dan B dulu. Yeah, ya. so based on McComas, yeah, 2015, the nature of science have some aspects. Yeah, here Bu Sri mentioned some aspects of science. Yeah, the first is science need empirical proof. So if we talk about science, means empirical proof. And the second, there is no what we call exact scientific method created universal to all of the problems. So to solve a scientific problem, there is no exact exact scientific method and universal to solve this problem. So there will be more alternatives in science. For example, we are known well about scientific approach implementing in learning. It's only one of alternatives. There is another scientific approach, another approach in learning science that we can employ in learning. So there is no exact scientific method for specific problems. Oke, Pak Hanif, terima kasih. Yang berikutnya bahwa ada perbedaan antara hukum dan teori. Ya, misalnya hukum itu mempunyai kedudukan yang lebih tinggi dibanding dengan teori, dan hukum itu biasanya diikuti dengan rumus-rumus dan sebagainya. Ya. Kemudian sains berbeda dari teknologi dan teknik. So the third, yeah, point C, there will be a difference between scientific law and also the theory. So sometimes the law is higher than the theory. Yeah? So in law they have formula, postulates, and derive a theory. So theory based on the law. And the fourth, science is different from technology and technique. Selanjutnya, sains bersifat tentatif, tetapi tahan lama. Ya, tentatif artinya adalah, tetapi misalnya suatu hukum, ya, ada suatu hukum yaitu hukum tentang atom, hukum Dalton misalnya. Hukum Dalton itu dikenal oleh dunia sampai berumur ratusan tahun. Tetapi tiba-tiba hukum itu di antara butir-butirnya ada yang tumbang atau tidak sesuai lagi dengan zamannya, ya. Nah, hukum atom Dalton itu sudah diperbarui oleh antara oleh Bohr, ya, sehingga menghasilkan hukum yang baru.
Nah, ini yang dinamakan dengan sen, bersifat tentatif, tetapi tahan lama. Kemudian sen tidak dapat menjawab semua pertanyaan. Misalnya, kalau ada seorang siswa atau peserta didik yang bertanya, apakah Tuhan itu ada? Nah, sen tidak akan bisa menjawab pertanyaan itu. Nah, seperti itu kira-kira Pak Hanif. The point E, from point E, science is tentative, long lasting. Bu Sri said the example of tentative. One of them is the atomic law of Dalton. It has been what we call perceived and convinced for about centuries. But then for over centuries, then this law, the Dalton atomic law, is then revised and renewed by other scholars. That's why science is tentative but long last. And point F, science cannot answer all of the question. The dramatic question, just like what's the existence of our God, cannot be answered by science, any science, I think. Selanjutnya kreativitas sangat penting dalam sen, ya. Banyak ilmuwan juga yang menggunakan aspek kreativitas ini. Kemudian subjektivitas juga sering menjadi elemen dalam sen, ya, tergantung dari masing-masing saintis tersebut. Kemudian, nah ini juga aspek yang terakhir, yaitu elemen sosial dan budaya mempengaruhi ilmu pengetahuan atau sen. Jadi sen itu hidup di tengah-tengah masyarakat. Nah, masyarakat itu di dalamnya terdapat budaya, ya, atau masyarakat itu mempunyai budaya asing, sehingga sen itu dipengaruhi oleh budaya di mana sen itu diterapkan. Ya, sebagai contoh, misalnya begini. Mohon maaf, saya memberikan contoh. Ada artis, ya, kalau nggak salah Juppe namanya, itu dulu ingin dia melakukan ingin mendapatkan sperma dari bank sperma. Nah, kenapa dia melakukannya di luar negeri, ya, atau di daerah belahan barat sana? Karena di Indonesia atau mungkin di beberapa negara yang budayanya mirip-mirip di Indonesia, hal itu tidak diperkenankan atau tidak diperbolehkan. Nah, ini suatu bukti bahwa budaya itu mempengaruhi sen, di mana sen itu dipraktekkan di daerah budaya berkembang di masyarakat tersebut. Demikian Pak Hanif. Yeah, the point G, creativity is important in science. That's why in implementing science in classroom, need more creativity and also terrific creativity. And point H, subjectivity, frequently exists in science element. Even though the science conducted by a specific method, there is always subjectivity. It depends on the problem. And the last, the social and also cultural elements influence the science. So science, living science in a certain ethnicity, of course, will be influenced by the social and culture itself. Bu Sri mentioned the example of one of Indonesian artists that want to conduct what we call a fertilization by sperm donor. She conducted in Europe and United States, since in Indonesia this kind of things is prohibited. So of course it based on the culture and social consideration. Sperm donor in some countries prohibited. So it's also example of science, how science solve the problems of infertility, for example. And in this case,
the social problem influence the science itself. Next, Bu. Ya, kemudian secara garis besar, nah elemen-elemen utama dari NOS tersebut atau Nature of Science itu dibagi dalam 3 kategori besar, yaitu alat dan produk sains, ya, kemudian pengetahuan sains dan batasannya, kemudian ada elemen manusia. Nah, untuk pengetahuan sains dan batasannya itu yaitu misalnya sains berbeda dan dari teknologi dan teknik, sains bersifat tentatif tetapi tahan lama, sains tidak dapat menjawab semua pertanyaan. Ini masuk kategori ini. Kemudian yang termasuk alat dan produk sains yaitu diperlukan bukti empiris, kemudian tidak ada sebuah metode ilmiah yang pasti, dan adanya perbedaan hukum dan teori. Kemudian elemen manusia yaitu adanya kreativitas dalam sains, kemudian adanya subjektivitas, dan adanya elemen sosial dan budaya yang mempengaruhi sains. Yeah, so those 8, previous 8 aspects in science are grouped into 3 clusters. Tools and science, tools and product of science. The first circle, tools and the product of science, and then science knowledge and its limitation, and also human elements. Things that include in tools and product of science, is the point of empirical proof. There is no exact method and exact universal method, and also the difference among laws and theories. That's the tools and product of science. And science knowledge and its limitation belongs to the different science and technology, technique and technology, the tentative aspects of science, and also science cannot answer all of the question. That's the limitation and also knowledge of science. And the last cluster, the human elements. Some of the human elements, belongs to the creativity, subjectivity, and also social and cultural elements that previously mentioned. So those 9 aspects group into 3: tools and product of science, human elements, and also science knowledge and its limitations. Next, Bu. Di antara para saintis, seperti Nicomas, Lederman, Bell, Elfalik, Jiang dan Nicomas, kemudian Sumrawanis, dan sebagainya. Nah, ini mempunyai atau dia mempercayai adanya aspek-aspek NOS, seperti ini, digambarkan dalam tabel seperti ini. Misalnya Abdul Khalik dan Bell itu tidak memasukkan adanya metode dalam sains itu dalam NOS, kemudian sains berbeda dengan teknologi, ini juga tidak dimasukkan, kemudian sains tidak dapat menjawab semua pertanyaan, tidak masuk dalam elemen NOS. Seperti itu kira-kira. Jadi masing-masing tokoh atau ahli sains itu berbeda pendapatnya tentang aspek-aspek dalam hakikat sains atau NOS. Gitu, so in this table, you see the 10 experts, science experts, ranging from Nicomas till Kian Coley. So each experts have a different definition and have their own definition related to our previous 9 aspects. For example, you can see Nicomas in first row. Nicomas 2008. They use or define science in all aspects, exclude the what we call the last aspect, pengamatan and kesimpulan.
And for example, also the aspects, yeah, that for example the third aspect, science different from technology and technique, yeah, this the fourth column. Can you see the fourth column? Yeah, science is different from technology and technique. It is only mentioned or defined by two scholars, McComas and Jiang and McComas. That's how to read this table. Next, Ibu. Ya, atas dasar hakikat sains tadi, maka ada etnopedagogik, etnosains, dan indigenous sains. Nah, sekarang kita bahas ini ya. Nah, etnopedagogik ini adalah pendidikan berbasis budaya. Nah, sekarang kita mulai dari indigenous sains. Ya. Setiap masyarakat yang ada di muka bumi ini, termasuk yang primitif, itu mempunyai pengetahuan yang diwariskan dari generasi ke generasi berikutnya. Misalnya ada suku Jawa, ya, itu mempunyai indigenous sains, yaitu misalnya jamu tradisional Jawa. Nah, di dalam jamu itu sepertinya kalau kita lihat sepintas ya tidak ada hubungannya dengan ilmu pengetahuan atau sains. Ternyata kalau kita melakukan semacam rekonstruksi sains, maka di dalam jamu itu terdapat aspek-aspek sains ilmiah, ya, misalnya bisa dimasukkan dalam pembahasan larutan, campuran, kemudian manfaat tanam-tanaman, kandungan yang ada di dalam tanaman, misalnya kunyit, jahe, dan sebagainya. So the first things here about indigenous science, yeah, science from purely science, yeah, indigenous science. The first is our social. Every society have their own knowledge, indigenous knowledge that's inherited from generation to generation. Even the primitive society. For example, Bu Sri mentioned about jamu, yeah, one of the traditional herbs. Drink, yeah, from Japanese culture. It seems there is no relation to science actually, but then in this jamu, yeah, if we do science reconstruction, there are many science laws, attraction, and also aspects that can be what we call can be taken from the jamu, but then it's only an indigenous, yeah, inherited from generation to generation. Next. Baik. Berikutnya, mengingat pengetahuan tersebut pada awalnya ditemukan dengan cara intuitif dan coba-coba atau trial and error, maka secara umum bersifat non ilmiah atau belum dideskripsikan dengan dalil-dalil ini. So firstly, their indigenous science, yeah, in specific society is inquired intuitively. So by trial and error, there is no scientific method or steps they conduct to find their indigenous science. So that's why in some science product, yeah, it's not scientific at first, or have not described by scientific laws or theorem or postulate, since it is intuitively inquired. Next. Secara empiris terbukti bahwa pengetahuan yang diwariskan tersebut dapat digunakan untuk menanggulangi permasalahan yang dihadapi oleh suku bangsa tersebut.
baik berkaitan dengan kesehatan maupun dalam berinteraksi dengan lingkungan alamiahnya. Dan misalnya suku Baduy atau suku yang lain juga, misalnya tadi suku Jawa itu untuk mengobati penyakit ya menggunakan jamu. Demikian juga suku Baduy yang ada di Banten itu indigenous science tadi dapat digunakan untuk menanggulangi permasalahan, misalnya tentang kesehatan ya. Ada tanaman-tanaman tradisional yang digunakan, yang bisa digunakan untuk mengobati penyakit sehari-hari ya. Jadi tidak perlu ke dokter ya. Tapi mereka punya pengetahuan sendiri tentang khasiat dari obat tersebut. Ya, contohnya misalnya tanaman jeruk nipis ya, kemudian di Baduy ada juga tanaman yang misalnya tidak kita temukan di daerah lain seperti harendong kalau tidak salah, itu juga banyak manfaatnya. Nah, demikian Pak Hanif. So the last, even though the indigenous science from this society is or has not been described by science law, yeah. But then this indigenous science that inherited from generation, proven can be used to solve their problems. Yeah. For example, previously we watched the video about Baduy. Yeah, they use traditional plants and enjoy. It is not scientifically proved, yeah, scientifically proven how angel can replace the soap, yeah, by his acid extracts, but then they can solve the problem of smells, yeah, by using those plants. So there are many indigenous science that properly can be used, yeah, even though they are not maybe constructed or produced in laboratory or in scientific steps, but it's indigenous, purely come from their society. Ya Bu, lanjut. Sebagai contoh indigenous science pada masyarakat Baduy, ya. Contohnya adalah ngubaran pare, atau dalam bahasa Indonesianya adalah mengobati padi dengan menggunakan samara pungkuhanan, yaitu racikan tumbuhan yang berfungsi sebagai pestisida nabati. Nah, Pak Hanif kalau tidak salah racikannya itu terbuat dari kulit jeruk Bali, kemudian tanaman apa tuh pace itu ya. Nah, contoh lain misalnya, ya, dengan demikian mereka itu sebenarnya sudah paham ya bahwa kalau mengobati padi ya supaya tidak terkena hama, itu mereka tidak menggunakan zat-zat kimia ya, mereka sudah paham. Nah, padahal mereka tidak pernah sekolah. Nah, demikian juga misalnya mereka sangat peduli dengan lingkungan ya. Misalnya tidak boleh mandi di sungai menggunakan sampo, tidak boleh mandi menggunakan sabun ya, nanti akan mengotori sungai. Nah, kemudian yang berikutnya misalnya, kenapa mereka menyimpan padinya itu di leit, yaitu suatu bangunan, suatu yang terbuat terbentuk dari bambu dan sebagainya ya. Nah, leit itu dikonstruksi sedemikian rupa ya sehingga tikus tidak bisa masuk ya. Mungkin dalam hal ini Pak Supriyadi atau Pak Andika bisa menjelaskan dari konstruksi bangunannya ya, dari segi matematisnya. Nah, itu kalau dikaitkan dengan sains ilmiah ya, itu adalah untuk ketahanan pangan ya, sehingga mereka tidak pernah mengalami bencana kelaparan ya, mereka tidak pernah minta kepada orang luar Baduy atau misalnya pemerintah daerah untuk
diberikan bantuan, mereka tidak pernah. Nah, dalam hal ini kemandirian mereka sangat tinggi karena mereka sudah punya pengetahuan tentang bagaimana untuk supaya ada ketahanan pangan dalam hal ini. Nah, demikian Pak Hanif. Bu Sri mentioned some example of indigenous science. Yeah, from Baduy, for example, you can see this terms. Yeah, ngubaran pare. Ngubaran pare means to pesticide. So Baduy people are not going to school, but then and also they did not to research about a chemical content in a specific what we call plants, but then they have their indigenous science to use them in a specific mixtures, yeah, a recipe to produce pesticides, natural pesticides. Yeah, they use plants, some mixture plants, samarapung puhunan. Yeah, it's a mixture of some plants that they compile and produce as a natural pesticide. Yeah, they even do, maybe they have no knowledge about how's the what we call the content of specific content of these plants. Yeah, but then they have their intuition, indigenous, purely come from their problem to solve their problem of pesticide. Another example that previously we watched from the videos, yeah, they used enzyme, yeah, to replace soap. They didn't use any chemical, things, soap, shampoo, toothpaste, or others, but then they have the solution, yeah, previously indigenously from their thought, yeah, from their culture, to replace the chemical things, yeah, as their needs. And also previously, Mr. Supriyadi at the previous presentation talks about LEED, yeah, the buildings to save rice, yeah. They didn't learn about construction. They didn't learn about the economic theory, but then they have their own indigenous intuition to create such kind of building that solve their problems, yeah, problems of saving their rice, yeah, from other creature, mouse and other things. Next, Ibu. Mengingat budaya Barat yang mendasari pengembangan SIN dan pembelajarannya berbeda dengan budaya siswa, maka pembelajaran SIN di sekolah berpotensi menimbulkan ketidakcocokan dan konflik pada diri siswa. Jadi ini menurut Subagja dan Jangkedi. Jadi SIN yang selama ini kita pelajari itu berasal dari budaya Barat. Tentunya yang berbeda dengan budaya kita. Nah ini kalau guru tidak bisa menyelaraskan dengan budaya kita, maka akan terjadi konflik atau ketidakcocokan pada diri siswa. So based on Subagja and Jagede, yeah, they explained that the base of science, yeah, the basic of science come from Western culture. In Western culture, science is their subculture. So if we learn science specifically, it also unconsciously learn about Western culture, learn about their culture. So that's why when we employ or implement the science in schools, there will be a conflict or
understanding, since it comes from another culture. We bring what we call an extinct culture in their basic knowledge. So there will be a conflict in students' mind. Next. Selanjutnya, Jagede dan Aikenhead telah melakukan review terhadap beberapa penelitian yang berkaitan dengan adanya keterkaitan budaya terhadap pembelajaran SIN di beberapa negara non-barat. Hasilnya menunjukkan bahwa siswa pribumi cenderung tidak mampu melintasi batas budayanya. Nah, ini hampir sama dengan pernyataan yang pertama tadi, bahwa akhirnya akan terjadi konflik pada diri siswa tersebut. Some review have been conducted in Western and also Eastern country, and the result confirmed that students in Eastern country or non-Western country mostly have trouble or difficulties to learn science when the science are repeated from their culture. So that's why learning science should be what we call incorporated with the indigenous science, the indigenous culture of them. Next book. Selanjutnya, Stanley dan Breakhouse menyarankan agar pembelajaran SIN di sekolah menyeimbangkan antara SIN barat atau SIN modern dengan SIN asli atau SIN tradisional menggunakan lintas budaya. Jadi artinya guru itu dalam mengajarkan SIN itu tidak hanya menyampaikan SIN barat persis seperti itu ya. Jadi harus ada modifikasi dengan SIN asli atau SIN tradisional. Seperti itu. Misalnya ketika kita membahas tadi misalnya zat-zat kimia yang sangat berbahaya, ya. Nah, maka bagaimana sikap kita dalam menghadapi zat-zat kimia yang berbahaya tersebut, seperti misalnya penyemprotan padi menggunakan zat-zat kimia. Nah, itu diseimbangkan dengan adanya SIN-SIN tradisional atau indigenous SIN yang dimiliki oleh masyarakat Baduy tadi, ya, sehingga apa ya, setiap siswa itu mempunyai identitas budayanya masing-masing yang dibawa dari lingkungannya masing-masing, kemudian dibawa ke dalam kelas. Nah, itu harus pembelajaran SIN itu harus sesuai dengan identitas budaya yang dibawa siswa. Kira-kira seperti itu, Pak Hamid. Yeah, so some scholars suggested that learning science should be balanced among science, modern science or Western science, and indigenous science or traditional science, by combining those two culture or multicultural. For example, when we talk about a chemical pesticide, for example, we also learn about how to produce a chemical pesticide, how to use, what's the effect, and others. But then we also have to tell our students that we have our own indigenous, our own knowledge about these pesticides, kinds of pesticide. Like previously, we talked about how to use traditional pesticide. So it should be balanced, among modern science and traditional science. And students in classroom should be introduced, to their own indigenous science. So not only talk about modern science, purely science, but then it should be correlated with their indigenous or traditional or culture.
Selanjutnya, pendapat senada juga disampaikan oleh Robin dan Aikenhead bahwa jika subkultur sains modern yang diajarkan di sekolah harmonis dengan subkultur kehidupan sehari-hari siswa, maka pengajaran sains akan memperkuat pandangan siswa tentang alam semesta. Nah, misalnya Pak Hanif sebagai contoh ketika kita mengajarkan gaya, ya, nah gaya itu sangat abstrak, ya, ada gaya, apalagi gaya gravitasi, ya, gaya magnet, gaya listrik dan sebagainya. Tetapi dengan melalui permainan tradisional, misalnya kelereng, main bekel, nah itu di dalamnya itu ada konsep-konsep gaya. Jadi ketika kita melempar bola, kemudian bola naik, kemudian turun, itu ada gaya gravitasi. Dan kita misalnya Pak Hani pernah melihat bekel kan, permainan bola bekel kan. Ketika kita mengambil satu-satu bola bekel itu ada gaya gesek dan sebagainya. Nah, itu berarti kita memasukkan identitas budaya siswa yang dibawa siswa dari budaya sehari-harinya ke dalam kelas, gitu. Nah, ini jarang sekali guru yang seperti ini, ya. Bahkan sebelum kita mempelajari konsep-konsep sains, itu sebaiknya kita mempelajari dulu hakikat sains itu, bahwa di dalam hakikat sains itu ada aspek sikap, kemudian di dalam hakikat sains itu ada aspek unsur sosial dan budaya, ya. Kemudian dalam apalagi dalam kurikulum 2013 itu dijelaskan bahwa setiap siswa itu adalah unik, setiap siswa itu adalah berbeda. Terutama yang membedakannya dalam hal ini adalah adanya perbedaan latar belakang budaya siswa atau identitas budaya siswa. Seperti itu, Pak Hamid. Yeah, so another similar situation, yeah, that's science, modern science, it's subculture from Western. So we have to do harmonization in learning subculture, especially for science, yeah, by implementing or by inserting daily knowledge or our basic knowledge from students, yeah, in learning science. For example, when we learn about what we call energy, we have many things from our students' knowledge, yeah, means about energy, their play, their language, their what we call their things around their family or house. We can take them as example. So that's why we have to take closest things. Yeah, what's that? The original or basic knowledge of our students into science learning. By implementing this way, some experts said that they will have a complete or comprehensive knowledge about our universe. Balancing the modern science and traditional science, taking the traditional knowledge or basic knowledge of our students to learn science. Next book. Selanjutnya, latar belakang budaya siswa mempunyai efek yang lebih besar di dalam proses pendidikan dibandingkan dengan pemberian materi pelajaran. Ya, intinya bahwa latar belakang budaya siswa itu atau identitas budaya siswa itu mempunyai efek yang sangat menentukan dalam proses pembelajaran, khususnya sains. Dengan kata lain, dampak proses KBM yang dilakukan di kelas tidak semaksimal dampak budaya masyarakat yang telah diserap oleh siswa. Yeah, even though by combining those basic knowledge and learning science in the classroom, yeah, some research showed that the influence from basic knowledge, yeah, from daily knowledge from their house,
more than what we taught the theory, the concept of science in classroom. So that's why we have to take their basic knowledge into classroom. Yeah, it's the same to the previous. Lanjut, Bu. Ya, selanjutnya masih hampir sama dengan yang tadi, yaitu pengaruh latar belakang budaya yang dimiliki oleh siswa akan positif jika materi pada pembelajaran sains di sekolah selaras dengan pengetahuan atau budaya siswa sehari-hari. So it will produce a positive knowledge, yeah, positive influence when we combine or harmonize the culture of our students with the classroom learning. Next, Bu. Selanjutnya, everyone, could you understand what's I explained previously? Yeah, I'm trying my best to translate Pusri. Yeah, if you have a question or anything after this, we will have a discussion. Yeah, next, book. Yes, it's clear. Thank you, Joanna. Ini saya mencari hubungan antara muatan kompetensi dasar dalam kearifan lokal atau hubungan konsep-konsep sains yang ditentukan dalam kompetensi dasar dengan kearifan lokal. Ya, yang pertama misalnya mendeskripsikan besaran pokok dan besaran turunan beserta satuannya. Maka di dalam kearifan lokal itu ada memperkenalkan pengukuran tradisional atau tak baku yang disebut dengan gantang untuk pengukuran volume beras. Ini adalah nilai keharmonisan atau keselarasan. Jadi gantang itu gimana, Bu? Sejengkal itu ya? Apa gantang itu bukan. Gantang itu ukuran ini Pak, beras, ukuran volume. Jadi ada di Serang itu ada ukuran volume yang namanya gantang. Kira-kira kali itu Pak, ada 10 liter apa coba kalau tidak salah. Dan kalau di Jawa, saya waktu kecil dulu pernah dengar kati, namanya sekati. Ya, sekati. Ya, seperti itu. Ini tentang pengukuran ya, besaran pokok, besaran turunan dan sebagainya. Ini kita pelajari di SMP. Ini harusnya kepada siswa yang berasal dari Banten, dari Jawa juga diperkenalkan ukuran-ukuran tak baku seperti itu. This table containing basic competence, basic competence of science learning in schools. For example, in the second column, kompetensi dasar is basic competence in school. They have to learn about the basic quantity and the derivative quantity and also their units. For example, meter, liter, and others. But then in our indigenous science, we have another types of quantity. For example, gantang, to replace volume of rice. When we want to cook rice, they define the volume of rice by using gantang. So 1 gantang and 2 gantang, not in a volume liter or their scientific units. So we have our own indigenous definition of units and quantity. Lanjut, Bu. That's the first example. Yang kedua yaitu kompetensi dasar yang berbunyi yaitu mendeskripsikan pengertian suhu dan pengukuran. Kemudian dalam kearifan lokal itu ada mengekop anak yang sakit panas dengan menggunakan pelepah pisang atau daun dap-dap. Nah, ini agar panasnya turun. Jadi ada kalor yang diserap oleh pelepah pisang tadi atau daun dap-dap.
Ini adalah nilai pelestarian tumbuh-tumbuhan atau kontrol dan tradisi. The second example, in junior high school, we have a basic competence on describing temperature or heat and its movement. Yeah, in physics, I think, and we have a bit correlation. For example, we have in Indonesia, we usually use banana leaf, yeah, to control our body's temperature. Yeah, when our children have cold, so some parents will use banana leaf, yeah, to control their temperature. So maybe it's quite different, yeah, heat and its movement, but then it's still have a correlation, yeah, how to control the temperature. Just like such kind of example from Indonesian culture, yeah. Maybe in your country or your area they have a similar tradition. Next, Bu. Kemudian kompetensi dasar melakukan pengukuran dasar secara teliti dengan menggunakan alat ukur yang sesuai dan sering digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, kemudian kearifan lokalnya melakukan pengukuran dengan ukuran jengkal, langkah, dan lain-lainnya. Ini nilai keharmonisan atau keselarasan. Yeah, the third example, when we learn about mathematics in junior high school, we have to learn about the measurement. Yeah, measurement. There is a quantity and there are units of measurement: meter, decimeter, kilometer, and so on. But in our local or our indigenous science, we have unstandardized units, just like jengkal, depa, or others. Yeah, maybe in your language they mention differently. Jengkal means, jengkal itu segini ya. Jengkal, it's about maybe 10 to 12 centimeters ya, jengkal. Depa itu seberapa ya? Ini ya, sesiku ya, Bu ya. Depa itu seberapa? Itu segini gitu, Pak. That's the what we call the weight of this means depa, yeah, and langkah, steps. So they not use meter to measure the length of some things, but use steps, yeah, langkah, jengkal, depa, and others. So we have to harmonize, since our students, yeah, have their own knowledge about jengkal, depa from their house, yeah, from their family, from their society. But then when they come to classroom, we have to talk them about meter, decimeter, and others. So we have to harmonize those two knowledge. Next, Bu. Kemudian melakukan percobaan sederhana tentang asam, basa, dan garam. Dan dengan bahan-bahan yang diperoleh dalam kehidupan sehari-hari. Nah, kearifan lokalnya adalah pembersihan alat-alat upacara yang terbuat dari perak yang berwarna hitam dengan bahan asam atau buah klor. Nanti alat-alat upacara tersebut itu akan kelihatan mengkilap dan berkilau karena efek dari asam dan basa yang terkandung dalam asam atau klor ini. Yeah, the fourth example, it is in senior high school, I think. Yeah, we do an experiment about acid, base, and salt. Yeah, the chemical things. Yeah, then our students have their own indigenous, yeah, from their society about, for example, how to wash the what is that? An iron things, yeah, knife, scissors, and others by using a specific fruits. In this term, krewek, yeah, that's acid, ones of acid fruit. So
they have their own experience using an acid fruits, yeah, to wash something, and it's also can be what we call can be one of the experimental things that they have experienced to replace the laboratory activity, yeah, measuring acid, base, and other chemical things in daily life. Next, Bu. Kemudian melakukan pemisahan campuran dengan berbagai cara berdasarkan sifat fisika dan kimianya. Misalnya pembuatan garam dapur dari air laut dengan cara tradisional. Nah, kemudian pembuatan minyak tandusan, ini nilai kontrol dan nilai alamnya. Kemudian, ya ini dulu Pak Nip. Ya, in some countries, yeah, we have our traditional way to produce what we call salt, yeah, directly from the seawater. But then in science and learning science, we usually also learn about how to produce a chemical salt, yeah, by what we call extracting the composition from chemical and physics treatments. It's the same with the previous explanation. Yeah, they have their own experience how to produce, in this case, a salt, for example, and they do comparison how to use salt by a laboratory or experimental things in laboratory. Ya, Bu. Selanjutnya adalah mengidentifikasi pentingnya keanekaragaman makhluk hidup dalam pelestarian ekosistem, yaitu kearifan lokalnya adalah nilai kelestarian satwa dan alam lingkungannya, dan spiritualitas adanya jenis-jenis hutan di Baduy. Jadi di Baduy itu ada jenis-jenis hutan, ya, ada hutan titipan, hutan tutupan, dan satu lagi hutan apa ya, lupa saya. Nah, ternyata dari ketiga jenis hutan yang ada di Baduy itu sama dengan beda. Ya, sama dengan apa konservasi taman nasional. Jadi di taman nasional itu ada juga jenis-jenis hutan yang konsepnya sama dengan jenis-jenis hutan di Baduy. So the sixth example in Baduy ethnics, they classified their forests into some terms, yeah, hutan titipan and hutan tutupan. Yeah, it's kind of a classification, a traditional classification of forests. Yeah, and those kind of classification unconsciously similar to the concept of conservation, forest conservation. So they split based on the diversity of the plants and the types of the forest. So they have their own terminology on conservation. In the sixth case is about forest conservation. Yeah? So they have their own terminology of forest conservation. Selanjutnya adalah melakukan percobaan tentang sifat-sifat cahaya, ya, antara lain cahaya merambat lurus. Nah, ini kearifan lokalnya yang sesuai adalah pembuatan terowongan menggunakan lampu sentir untuk menentukan lurusnya lubang terowongan. Yeah, the seventh example, when we learn in physics about light, yeah, light and the nature of light. In traditional thought, we commonly use this light, yeah, from what we call sentir, yeah, traditional light, to identify the
what we call the depth or specific tunnel. Yeah. So when we trying to produce a tunnel, we use the concept of light and his nature, yeah, to control the production or the construction of a specific tunnel. Traditionally, they have employed or used or implement the nature of the light, and then in schools we also have those concepts. Dan yang berikutnya adalah menjelaskan sifat-sifat bunyi. Ini kearifan lokalnya adalah memperkenalkan berbagai alat musik tradisional seperti gong, suling, gangsa, kendang. Karena di dalam gong, suling, gangsa, kendang ini ada konsep-konsep tentang bunyi, ya, misalnya adanya getaran, rambatan, frekuensi, dan sebagainya. The 8th example, it's about sounds, yeah, the nature of sounds. We can introduce the nature of sounds by using specific traditional of what we call percussion, yeah, gong, suling, a music instrument, yeah, traditional music instrument. It also can be used to describe how's the nature of sounds. Gong, suling, gangsa, kendang, and other traditional names of music instrument. Kalau masih banyak contohnya ya, Bu? Sedikit lagi. Siap. Kemudian melakukan percobaan tentang nada dan frekuensi bunyi. Ini berkaitan dengan resonansi. Ini kearifan lokalnya adalah pembuatan beduk pada kesenian tradisional rampak beduk dari Pandeglang. Nah, rampak beduk ini mungkin Pak Andi sudah tahu ya. Nah, ini berkaitan dengan konsep resonansi, ya, seperti pada gitar. Kenapa gitar itu senarnya harus kenceng, gitu ya, nggak boleh kendor. Nah, ini juga sama pada beduk. Dari rampak beduk ini itu juga kulit beduknya harus kenceng, gitu. Makanya kadang-kadang ada yang dijemur dulu, ya. Kemudian tebal tipisnya senar pada gitar itu juga menentukan nanti frekuensi bunyi. Kemudian berkaitan dengan resonansi, ini juga begitu. Kenapa gitar itu harus berlubang, ya? Ini juga beduk itu atau kendangnya itu kan juga berlubang seperti itu. Yeah, the other examples here is beduk. Yeah, beduk is one of traditional percussion. Usually it is used in mosques. Yeah. If you know the big what we call percussion things that we usually use to remind or as the sign of prayer time, yeah, beduk. It's also a traditional percussion, and we can employ this to explain the concept of tone and also frequency. Since the process of making this beduk, yeah, beduk, we also consider some concept of the tones, how the thick and the thin of the palm of the beduk, and also other parts, yeah, to make the sounds what we call higher, the tone higher, and the frequency, so that can be heard by people in distance. So they have their concept of tone and frequency previously. Ya. Contohnya ini ada 2 slide lagi, dilewatin aja atau ya, boleh. gimana? Boleh. Dilewatin aja. Ya. Kalau dilewatin sama. Aja. Ya. Langsung. And many other examples, yeah. Maybe you can find your ideas of cultural side or things, yeah, product of your culture that can be used to explain science concept. Lanjut, Bu. Yang dilewati tadi. Dilewatin aja ya. Ya.
Nah, kita lanjut ke etnopedagogik ya. Etnopedagogik itu adalah pendidikan berbasis kearifan lokal. Ya. Kalau di Indonesia dikatakan bahwa pendidikan dan budaya itu adalah selaras atau apa ya, ya identik gitu. Karena kedua-duanya adalah mengandung nilai-nilai yang harus disampaikan kepada siswa. Jadi ketika kita memberikan pendidikan kepada siswa, itu sekaligus kita juga memberikan kebudayaan kepada siswa. Ya. Maka lahirlah etnopedagogik, ya, pendidikan berbasis kearifan lokal. Nah, etnopedagogik merupakan wujud dari tanggung jawab masyarakat dalam pendidikan. Mungkin ini dulu Pak Hanif. Yeah, okay, so then now we talk about ethnopedagogy. Previously, we also have this terminology. Pedagogy is the learning or education practice based on local wisdom. Yeah? And it's part of our society, part of our what we call responsibility. Yeah. To preserve the education in harmonized way with our culture. Selanjutnya, etnopedagogik adalah fenomena pendidikan yang tumbuh dan berkembang dalam kebudayaan etnis. Etnopedagogik, pendidikan bersumber dari nilai-nilai kultural suatu etnis dan menjadi standar perilaku. So ethnopedagogy, yeah, comes from take the cultural things, yeah, project of culture into learning, yeah. Previously, we have known about this terminology. Next book. Tadi sesuai dengan indigenous science, ya, bahwa indigenous science itu bersifat non ilmiah, maka etnopedagogik juga bersifat non ilmiah atau non scientific pedagogik. Dan etnopedagogik beraksentuasi pada norma tertulis dan tidak tertulis yang harus ditaati setiap anggota etnis. Norma itu mengandung nilai-nilai yang harus diutamakan, eksortasi, peringatan-peringatan, ungkapan-ungkapan, atau pemikiran tentang pendidikan. Yeah, so previously we talked about the indigenous, yeah, since indigenous is non-scientific, yeah, so that's why ethnopedagogy is also non-scientific pedagogy, yeah, so it based on social norms, comes from the social, and they are bound by their social norms, come from a specific ethnicity. Yeah, and it what we call contained their value, their belief, and their thought about education. Yeah, but then it's non-scientific, non-scientific pedagogy. Next book. Selanjutnya dari pedagogik, dari etnopedagogik lahirlah etnosains, yaitu merupakan strategi penciptaan lingkungan belajar dan perancangan pengalaman belajar, ya, khususnya sains yang mengintegrasikan budaya sebagai bagian dari proses pembelajaran di SD. Yeah, and those come from this definition, yeah, ethnopedagogy. So when we implement the specific cultural product in learning science or science learning, yeah, so that's why we call as ethnoscience. So learning science, strategy of what we call learning science experience, and in what we call the experiment strategy of producing learning environment, yeah, by integrating culture or local wisdom in the learning, in the science learning process. Next book. This is the ethnoscience. Jadi
menginjak pada sistem pendidikan nasional, yaitu di Indonesia, bahwa social and culturally reconstructed atau direkonstruksi berdasarkan sosial dan budaya. Kemudian ini dulu mungkin Pak Anip. Yeah, so in Indonesian educational system, previously we talked about the position of the ethno-pedagogy and this term ethnoscience. It is also part of social and cultural reconstruction, and it's also mandated by the system of education in Indonesia. Kemudian ada 3 pesan dari Undang-Undang Sisdiknas. Jadi kalau kita cermati bahwa Undang-Undang Sisdiknas ini mempunyai 3 pesan. Yang pertama adalah tentang esensi pendidikan, yaitu bahwa pendidikan dan budaya atau kebudayaan itu adalah simetris atau saling menyelaraskan, karena kedua-duanya mengandung nilai-nilai atau norma-norma. Kemudian yang berikutnya adalah mempertimbangkan konteks persoalan global dan lokal. Jadi selain aspek-aspek global, lokal itu juga sangat penting untuk dipertimbangkan. Kemudian fungsi dan tujuan pendidikan nasional yang sifatnya terbuka dan karenanya tidak terlepas dari berbagai pengaruh, termasuk adalah pengaruh tentang budaya. So in education, we are not only talk about the essence, the content of education itself, but also we have to consider about the context, problem context from global and also local, the problems of our society and the aims of education itself, especially in Indonesia, they define as goals of education is open, so that's why it will be influenced from many aspects, including the culture. So that's why learning based on science learning or ethnoscience have their own position in our educational system. Next book. Sehingga dapat digambarkan seperti ini, Pak Hanif, seorang pendidik sains itu dalam merancang dan melaksanakan pembelajaran itu harus memasukkan unsur kearifan lokal, tetapi tetap berwawasan global, sehingga hal ini diramu dalam suatu pengajaran atau pembelajaran. So his chart or what we call first talk about how to create the ethnoscience learning. So in the left corner they have local wisdom, so they have to insert local wisdom and also global knowledge, combining those two things, and the science teacher itself, the intention of the science teacher itself, and then those 3 things combined into ethnoscience learning. So they have to include local wisdom, still global knowledge, and the intention of the science teacher itself. Next book. Mungkin nggak selesai, Pak Hanif, ini hanya gambar-gambar. So the rest is documentation from Bu Sri research ya Bu? Ya, di Banten Kidul, dan ini sebagian mahasiswa ikut saya ke Banten Kidul. Saya nggak sanggup ke Baduy karena harus berjalan kaki ya Pak Hanif, Jadi saya ke bagian yang Banten Kidul. Nah ini bisa mobil sampai ke pintu gerbang ini. Ini Kasepuhan Banten Kidul, kampung kampung lupa lagi saya. It's a former Banten Palace gitu ya Bu? Ya, ini Kesultanan ya? Ya semacam itu, satu kampung diketuai oleh tokoh adat gitu. Banten Kidul ya, Bukit.
Ya, ini adalah bentuk leit Ah, yang digunakan untuk menyimpan padi. Ya, ini tahun 2019 saya ke sana. Tetapi ketika kita mengintip itu sama sekali nggak kelihatan padinya, ya. Kemudian juga kita ingin melihat beras, maksudnya minta tolong ini dikeluarkan, ya, ingin melihat jenis-jenis padi di sana karena ada berpuluh-puluh jenis padi, ya. Mereka orang Baduy dan Kesukuan Banten Kidul ini tidak mau, kan sekarang ada padi yang jenis itu Pak Hanif ya, yang cepat panen itu ya. ya. Mereka nggak, ya mereka tetap mempertahankan jenis-jenis padi, ya, ada padi cerai, ada padi konyal, padi merah dan sebagainya, ya. Mereka tetap mempertahankan adanya jenis-jenis padi itu, ya, tidak mau berganti pada jenis padi yang cepat panen dan sebagainya. Itu menunjukkan bahwa masyarakat Baduy itu sangat menjaga konservasi biodiversitas atau konservasi keanekaragaman hayati, ya. Dan ketika minta dikeluarkan, pokoknya kalau tidak waktunya dikeluarkan, mereka juga nggak mau mengeluarkan padinya itu dari leit ini, gitu. Yeah, so it's example of leit, yeah, the real leit that previously we talked with Mr. Supriyadi, yeah, the example of leit, a place to save rice, yeah, and based on Husri's observation, Baduy people, they rejected to use what we call the newest types of rice, yeah, since they are concerned in preserve the diversity of the rice types, yeah, and also the now the modern research find many types of rice, yeah, that can produce better or faster rice, but then Baduy people, they rejected to use these types of rice, yeah, since they are concerned, they concerned to preserve their biodiversity. They still use their traditional types of rice, yeah. They get the rice from their traditional rice field, save as the peat, and then wheat, and then what we call go again to the rice field. And in this late, yeah, they have a specific time to what we call to put out the rice from this lake. So even though tourists come to their village, yeah, want to see their types of rice to research or anything, yeah, they will reject, since the time to what we call put out or take out the rice from late is also one of their belief. So for example, they will put out or take out some rice to cook once in a week, for example. So they have taken enough rice for a week, yeah, and then tourism come to want to see types of the rice, yeah, from this late, so they will reject. So since the time of taking off the rice from late is also, yeah, it's also what we call a century or something, yeah, since, yeah, it's their belief, depends on their local belief. Ada lagi, Bu? Nah, ini adalah anak-anak Baduy, ya. Sebenarnya ada tokoh masyarakat juga, tapi yang masuk sini hanya cuman ini aja. Biasanya mereka memakai baju warna hitam-hitam, kemudian ikatnya hitam. So this is the example photographs of children, Baduy children, yeah. Baduy people, as previously you said in the video, you watch in the video,
Badui people commonly use dark or black what we call t-shirt. Yeah. I don't know why. Even though they produce their own fabric, yeah, their own fabric, but then all of them mostly in dark or black color. Yeah, it's simple, and yeah, again they are not going to school. Sudah Bu, itu aja. Sudah. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah, I do hope my explanation helping Bu Sri quite clear. Yeah, thank you Bu Sri for this great presentation. I think we still have 10 to 15 minutes, yeah, to have a discussion or question. Maybe you have something in your mind, question or things to say. Yeah, please. Now our time to discuss. Everyone, do you have a question? What about traditional herbs? I believe that in Indonesia, it's very common that we traditional herbs, yeah, jamu or others is one of the cultural product that now served by UNESCO as one of the inherited culture. Yeah, so maybe in some country or some area they have their own indigenous science to be implemented in schools. Yeah, potentially to be implemented in classroom. Yeah, to describe the science concept, even though it's physics, chemistry, biology, or other science teaching. No question so far? Or have you ever experienced science learning by using this kind of indigenous science or traditional things brought by your teacher in classroom? Maybe your science teacher come to your class and play his traditional music instrument, and then deliver the materials about sounds, tone, and his frequency. Oh ya Pak Hanif, batik itu kan batik itu juga diakui oleh UNESCO kalau nggak salah ya. Ya, Bu. Ya. Kemudian sesuai dengan artikel yang saya baca di ya ada salah satu artikel yang saya baca tentang batik Cirebon, ya, mungkin juga batik-batik yang lain, tentang pewarnaannya itu juga menggunakan tumbuh-tumbuhan, ya, misalnya dari bunganya, dari daunnya dan sebagainya. Ya. Ini batik yang saya pakai. Yeah, Bu. Batik is one of the traditional fabrics, yeah, from Indonesia, and it's also produced by indigenous science, by indigenous methods of a traditional society. Yeah? They use specific plants to color the fabrics. Saya mau bertanya. Yeah, okay, Mr. Sahat. Apa anak-anak di Baduy itu pergi sekolah? Yeah, the question is Baduy children going to school? Orang Baduy pergi sekolah, Bu Sri? Oke, Pak Mr. Sahat, ya. Jadi anak-anak Baduy itu tidak sekolah, ya, mereka tidak diperbolehkan sekolah. And they are prohibited. Ya. Tetapi mereka itu mengikuti orang tuanya ke kebun.
dari pagi sampai sore. Nah, di situ dia belajar tentang lingkungan. Masyarakat Baduy itu sangat pekerja keras, mandiri, gotong royong dan sebagainya. Jadi dari nilai-nilai itu mereka itu belajar, ya. Bahkan ada seorang doktor, Pak Hanif, ya, mungkin udah mau profesor sekarang dari Untirta, itu yang disertasinya tentang masyarakat Baduy, bahwa anak-anak kecil Baduy itu dari pagi sampai dengan sore itu mengikuti orang tuanya bekerja di ladang, di sawah dan sebagainya. Nah, itu sama saja dengan sekolah full day sebenarnya. Begitu mereka pendapat salah seorang kandidat profesor dari Untirta. So they are not going to school, ya Bu. Ya. They didn't go to school, but then they learn by following their parents to work in the garden, in the rice field, in the forest, just like what previously we watched together, yeah, children following his parents, yeah, fishing, yeah, that by those way they learn, and they follow their parents fully a day from morning to the afternoon. So it's like a full day school, yeah, since everything's they learn from their parents. Any other comments, Pak Sahat? So they didn't go to school. Nggak sekolah, mereka nggak sekolah. Yeah, in Taiwan also there are some communities, traditional people living in the mountain, but now they got in touch with the government, they got electricity, and they live in a modern ways. So in your country, in Indonesia, what the government has done to, do they, how can I say, do they do something, yeah, to get in touch with the people for Baduy ethnic, something like that, or they just let them live in their own way? Yeah, in my experience, yeah, I have heard about the government's policy. Yeah, they have tried to approach those ethnicity, introducing them about modern ways. Yeah, electricity, schools, currency. You know, they have their own currency. They still do a bit of barter, just like previously we watched that visitors come to Baduy village. They bring chicken, right, as gift. So they even do not consider about money. So since they fulfill their needs by themselves, yeah, by farming, fishing, and hunting in the forest. In my opinion, our governments have tried, but then they have their own belief. Ya gitu ya Bu. Sebenarnya orang Baduy sudah pernah ya Bu dicoba, maksudnya pemerintah coba memperkenalkan orang-orang Baduy itu buat sekolah gitu ya, modern. Iya ya. Jadi begini Pak Hanif, ya, mereka itu benar-benar menyatu dengan alam. Jadi tidak ada unsur-unsur modern yang masuk ke dalam Baduy. Misalnya apalagi HP, ya, mereka membuat jembatan, hanya jembatan saja tidak menggunakan paku. Ya, ada suatu jembatan yang pernah diekspos oleh Pak Andika, ya, mereka benar-benar orang luar tuh benar-benar sangat kagum karena jembatan itu dibuat dari berjenis-jenis bambu. Di sana kan ada berjenis-jenis bambu, ya, ada yang bambu kecil fungsinya untuk ini, bambu yang besar fungsinya untuk ini, ada bambu hitam, bambu koneng, dan sebagainya, sehingga dengan berjenis-jenis bambu tadi mereka tidak menggunakan paku, tapi tetap kokoh sampai bertahun-tahun jembatan itu. Kemudian yang saya dengar juga
Pemda Lebak itu pernah mengupayakan supaya membuat akses jalan dengan diaspal ya ke arah Baduy, ke kampung Baduinya sampai ke dalamnya. Tapi mereka tetap tidak mau. Apalagi anak-anaknya disuruh sekolah, tetap tidak mau. Seperti itu. Nah, tetapi dengan mereka mengikuti orang tuanya, misalnya mereka memanen padi. Setelah dipanen, kemudian lahan tersebut ditinggalkan selama 5 tahun. Mereka mencari lahan yang baru. Nah, berarti mereka itu sudah paham bahwa kenapa nggak langsung ditanami lagi supaya unsur-unsur hara di dalam tanah tersebut kembali seperti semula. Nah, itu juga dipelajari oleh anak-anak mereka yang masih kecil-kecil karena mereka terus bekerja seperti itu. So, Baduy, in Banten province, especially in Lebak, Lebak district, the governments of Lebak have tried to facilitate, their children, Baduy people, to go to school, and then they refused, even though in terms of facilities, they are living in isolated way, in the middle of forest. There is no good access to reach the village. To reach the village, you have to walk about 1 hour, by foot. There is no access to motorcycles or car. Previously, at the past, the government want to make a good access so that the Baduy people can have productivity, moving to another place, easily. But then again, they refuse, they rejected. Since maybe their way of living is live together with the nature. So they live by their own thinking. But then the approach from governments or other authority have been produced or conducted. Teresa raised hand. You want to say something? Yes. Earlier you mentioned that learning science should be balanced with indigenous and modern science. But since the Baduy people don't have formal education, like in schools, how are they learning, or how are they harmonizing indigenous science and modern science? Okay. I think the example from Bu Sri, the case if we want to implement in a formal school. I mean, just like what we are now, we are facing the formal schools, but then we understand how the Baduy people way of living, and then we took them into our formal schools. Bu Sri, kalau di Baduy itu mereka nggak sekolah, gimana caranya mengkombinasikan indigenous science dengan formal science di sekolah? Gimana caranya mereka belajar kombinasi itu, modern science and indigenous science? Kalau di Baduy tentunya modern science-nya tidak dipelajari. Mereka hanya tahu indigenous science. Itu yang dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari dan diwariskan secara turun-menurun. Gitu. Tetapi diharapkan di sekolah dengan mencontoh nilai yang ada pada kebudayaan Baduy, kultur di Baduy itu untuk diterapkan dalam pembelajaran sains di sekolah gitu. So misalnya ada nilai gotong royong, nilai mandiri, bekerja keras. Nah, itulah yang harus diterapkan dalam pembelajaran sains di sekolah. So in Baduy they have no formal school, Teresa. So the example from Bu Sri is in case that we want to implement informal schools. It's expected
to use those indigenous science from, for example, from Baduy or other culture, yeah, in formal schools. Did that answer your question? So Yes, thank you very much. they didn't learn modern science. In Baduy, they didn't learn modern science. So since they did not learn modern science and they don't have formal education from really young age until they grow up, they only stay in that culture. Yeah. Okay, thank you very much. Yeah, thank you. Yeah. Another comments, Bu Sri. Ini ada yang komen ya in live chat from Joanna. Yes, I think we had in grade 8 our music teacher introduced us the instrument used across region. Yeah. Do you still remember, Joanna? What's the name of the instrument? No, because it's difficult to pronounce and it's a lot, but those are instruments used by the regions, the locals here in the Philippines. And yeah, so during our grade 8, our teacher introduced Maybe the what we call the types. types. It's like a Yeah, guitar, it's like guitar. no, there are string instruments, there are gongs, and I think there are also wind instruments. Wind instrument. Ya, jadi di Filipina juga dipakai Bu Sri. Di sekolah mereka juga memperkenalkan musik itu pakai instrumen tradisional ya. Ada yang seperti gitar, ada yang gong juga mereka juga punya. Terus ada yang alat musik tiup juga. Ini pengalamannya Joanna ya. In grade 8 ya, SMP, junior high school ya, grade 8. So another comment. So it's like informal education, yeah. Following their elders. Informal education. I think that's also their way of preserving the Baduy culture. Yeah. So rejecting the modern science and modern facilities is also one of their effort to preserve their culture or their existence. Okay. Another participants want to say something or still have ideas to share? Bisa lagi. Ya, please, Pak Sahat. Ibu Sri, saya mau bertanya tentang sekarang ini kemajuan ilmu dan teknologi sudah banyak. Kemudian bagaimana kurikulum Indonesia, apakah budaya dari luar yang tidak sesuai dengan budaya Indonesia tetap dimasukkan atau dihilangkan? So the question is from Mr. Sahat that now we are in the modern life, so we of course accept many Western or modern culture, and by this way how the government or the authority design the curriculum, obeying or inserting, combining the modern culture. For example, explicitly the culture that may be different or what we call unsuitable with Indonesian culture. Gimana Bu? Terima kasih Mr. Sahat atas pertanyaannya Mr. Sahat is now in Taiwan, Bu. He is now in Taiwan. Tapi berasal dari Samosir. He come from Indonesia but now already in Taiwan. Terima kasih Mr. Sahat atas pertanyaannya. Kalau di Indonesia budaya Barat tetap ada tetap diintegrasikan, tetapi diusahakan seminimal mungkin, Mr. Sahat Karena apa? Sains itu memang berasal dari budaya Barat gitu.
sehingga diupayakan pembelajaran berbasis budaya atau etnopedagogik, etnosains dan sebagainya itu harus dipertahankan. Di Indonesia ada pendidikan karakter, ya. Jadi selain mata-mata pelajaran, setiap mata pelajaran itu ada semacam disisipkan itu pendidikan karakter, ya. Jadi pendidikan karakter itu tidak hanya pada pelajaran agama, kemudian PPKN, tetapi juga pada mata pelajaran seperti IPA, IPS dan sebagainya. Karena yaitu tadi di dalam pembelajaran berbasis budaya itu ada nilai-nilai yang harus ditanamkan kepada siswa. Ya, semuanya itu untuk menangkal budaya asing yang masuk pada era globalisasi sekarang ini. Yeah, I think it answers your question, yeah, Mr. Sahat, that Indonesian authority, yeah, also insert the character education, yeah, and also sort the modern ways of thought that observed by our society. Yeah? So the character education aims to maintain the cultural or the local wisdom to what we call, it's not to fight against the modern way, the modern culture, especially that or which is unsuitable with Indonesian or local culture. So we have character education explicitly in our curriculum. Does it answer your question, Pak Sahat? Yes, thank you. Mm-hmm. Yeah, another participants raising their hand. Budia. Yes, Mr. Hanif. Yeah. I want to sharing my experience in my class for jamu, about jamu. About jamu. I ever asked my student to make traditional beverage in Indonesia. We call jamu, and in for math lesson. For math. We learn, yeah, for math. Yes, we learn how to weighing each ingredients and then water volume and count how long cooking it. Hasilnya apa The result. The result is setiap siswa itu berbeda-beda hasilnya, dan itu yang kita temukan kenapa bisa terjadi seperti itu. Jadi ada brainstormingnya di anak-anak seperti itu. Kita hanya memberikan ingredientnya, mereka yang mengukur sendiri. Jadi setiap anak nanti hasilnya bisa berbeda-beda. Di situ akan terjadi brainstorming kenapa hal itu bisa terjadi. Itu sangat menarik untuk anak-anak. Yeah, so thank you. Yeah, thank you for sharing, Budia. So Budia is math teacher, yeah? No. No. So what are you? So elementary school is guru kelas apa? Yeah. Classroom teacher. Yeah, so that's the experience of Budia, yeah, teaching math for her students in elementary school, yeah, by using jamu, traditional herbs of Indonesia. She provide the ingredients to make jamu, yeah, the ingredients, water and other mix, and she allowed or provide their students to create by themselves, to measure by themselves the composition of making jamu, and the result, the jamu produced by their students are different, yeah, Bu, yeah. So, and then after that they have a brainstorming, a discussion why this composition can be different, how to measure the what we call the water, the another ingredients, yeah, and then we introduce about the volume, the measurement, how to measure the volume of water and other ingredients. That's a good experience, actually, Budia. Thank you for sharing. Thank you. Yeah, Teresa, you still raise your hand. Another things want to say?
No, I think I Ah. pressed it Yeah. accidentally. Okay, we are now 3:27. It's a good discussion actually, yeah. Providing our classroom with indigenous science, yeah, from our local culture. Science reliable to do things. So many things from our culture can be brought, yeah, to classroom to deliver or to describe concept of science. Since science is around us, yeah, so it will be more easier than mathematics, I think. Yeah, even though mathematics is also science, yeah, previously taught with Mr. Supriyadi. Yeah, I think we have no other participants want to comment or say something. Yeah, so don't forget to fulfill the presence list, yeah, at the chat. Yeah, I provide the link at chat. And again, a big applause to Busri. Thank you, Busri, for your Ya, very interesting materials today. ya, terima kasih Pak Hanif dan para peserta Yeah. pada So, summer class. Yeah, Thank you. Busri, could you stop sharing? Bisa stop sharing dulu, Ibu. Ya, ya. We will end this class by, as usual, taking a photograph. Okay, so before end this class, again, as usual, we take a photograph. So please, everyone, turn on your camera. Yeah. A handsome beard, Mr. Sahar, yeah. 1, 2, 3, go. Wait a moment. Okay, well done. Thank you everyone for coming to this day 6, yeah. And don't forget, tomorrow we will have, I forgot to inform you that tomorrow we will have the replacement, yeah, replacement from Mr. Supriyadi. We will have essay writing for tomorrow with again Pak Tatang. So Pak Tatang will replace Mr. Afrianto, yeah, due to his condition, yeah, since he got COVID positive last week. So Pak Tatang will replace Mr. Afrianto to guide you in essay writing. Yeah, so tomorrow we will have Pak Tatang again, and we will have last week we have a day off, yeah, from section of Mr. Herli. So we will have an extra day in September 2. Yeah, so we still have 2 days, yeah, to end this program. September 1st with Mr. Tatang in SI writing, and then September 2nd with Mr. Herli, and also become the closing remark. Yeah, since Mr. Herli is our director, yeah, of UPI Kampus Serang. So he will give his materials about teaching young learners, yeah, English for young learners, and also give a closing remark for this program. So yeah, happy to see you again tomorrow. So bye bye everyone. Thank you. Bye. Thank you, Busri. Thank you, Pak Hanif. Yeah, thank you everyone.